Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ, ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho bhagavā pubbannasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya sāvatthiyaṃ piṇḍāya pāvisi. Tena kho pana samayena aggikabhāradvājassa brāhmaṇassa nivesane aggi pajjalitoti āhuti paggahitā. Atha kho bhagavā sāvatthiyaṃ sapadānaṃ piṇḍāya caramāno yena aggikabhāradvājassa brāhmaṇassa nivesanaṃ tenupasaṅkami. Addasā kho aggikabhāradvājo brāhmaṇo bhagavantaṃ dūratova āgacchantaṃ disvāna bhagavantaṃ etadavoca: Tatreva muṇḍaka, tatreva samaṇaka, tatreva vassalaka tiṭṭhāhīti. Evaṃ vutte bhagavā aggikabhāradvājaṃ brāhmaṇaṃ etadavoca: Jānāsi pana tvaṃ brāhmaṇa vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhammeti? Nakvāhaṃ bho gotama jānāmi vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhamme. Sādhu me bhavaṃ gotamo tathā dhammaṃ desetu. Yathāhaṃ jāneyyaṃ vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhammeti. Tena hi brāhmaṇa suṇāhi, sādhukaṃ manasikarohi, bhāsissāmīti. Evaṃ bhoti kho aggikabhāradvājo brāhmaṇo bhagavato paccassosi. Bhagavā etadavoca: Kho da no uppanāhi ca pāpamakkhi ca yo naro, vipanandiṭṭhimāyāvī, taṃ jaññā āsalo iti. Ekajaṃ vā dvijaṃ vāpi yodapānānihiṃsati, yassa pāne dayā natthi, taṃ jaññāvasalo iti. Yo hanti parirundhati gāmāni nigamāni ca, niggāko samaññātu, taṃ jaññāvasalo iti. Gāme vā yadi vā araññe, yaṃ paresaṃ mamāyitaṃ, teyya adinnaṃ ādiyate, taṃ jaññāvasalo iti. Yo have inamādāya chujjamāne palāyati, na hi te inamatteti, taṃ jaññāvasalo iti. Yo ve kiñci kamyatā pantasmiṃ vajjataṃ janaṃ, hantvā kiñci kamādeti, taṃ jaññāvasalo iti. Yo atthahetu parahetu dhanahetu ca yo naro, sakkipuṭṭho musābrūti, taṃ jaññāvasalo iti. Yo ñātīnaṃ sakhānaṃ vā dāresu paṭidissati, sahasā sampiyena vā, taṃ jaññāvasalo iti. Yo mātaraṃ vā pitaraṃ vā jiṇṇakaṃ gatayavvanaṃ, pavūsanto na bharati, taṃ jaññāvasalo iti. Yo mātaraṃ vā pitaraṃ vā bhātaraṃ bhaginiṃ sasuṃ, hanti roseti vācāya, taṃ jaññāvasalo iti. Yo atthaṃ pucchito santo anatthamanusāsati, paṭicchannena manteti, taṃ jaññāvasalo iti. Yo katvā pāpakaṃ kammaṃ mā maṃ jaññāticcati, yo paṭicchanna kammanto, taṃ jaññāvasalo iti. Yo ve parakulaṃ gantvā bhutvāna suvibhojanaṃ, āgataṃ na paṭipūjeti, taṃ jaññāvasalo iti. Yo brāhmaṇaṃ vā samaṇaṃ vā aññaṃ vāpi vanibbakaṃ, musāvādena vañceti, ceti, taṃ jaññā vasalo iti. Yo brāhmaṇaṃ vā samaṇaṃ vā bhattakāle upaṭṭhite roseti vācā na chadeti, taṃ jaññā vasalo iti. Asataṃ yodapabbrūti mohena paliguṇṭhito, kiñcikkaṃ nijjigīṃsano, taṃ jaññā vasalo iti. Yo cattānaṃ samukaṃse parañcamavajānāti, na hi no sena mānena, taṃ jaññā vasalo iti. Rosako kadariyo ca pāpiṭṭho maccarī saṭho, ahiriko anotappi, taṃ jaññā vasalo iti. Yo buddhaṃ paribhāsati, athavā tassa sāvakaṃ, paribbājaṃ ghaṭaṃ vā, taṃ jaññā vasalo iti. Yo ve anarahā santo arahaṃ paṭijānāti, care sabrahmake loke, esa kho vasalādhamo. Ete kho vasalā vuttā mayā vo ye pakāsitā, na jacchā vasalo hoti, na jacchā hoti brāhmaṇo, kammanā vasalo hoti, kammanā hoti brāhmaṇo. Tadamināpi vijānātha, yathā medaṃ nidassanaṃ, caṇḍālaputto sopāko, mātaṅgo iti vissuto. So yasaṃ paramaṃ patto, mātaṅgo yaṃ sudullabhaṃ, āgañchuṃ tassupaṭṭhānaṃ, khattiyā brāhmaṇā bahu. So devayānamārūha, virajaṃ somāpataṃ, kāmarāgaṃ virajitva, brahmalokūpago ahu. Na naṃ jāti nivāresi, brahmalokupattiyā, ajjhāya kule jātā, brāhmaṇāmantabandhunā. Te ca pāpesu kammesu, abhinnamupadissare. Diṭṭheva dhamme gārayha, Samparāye ca duggatiṃ na te jāti nivārete dugacchā garahāya vā. Na chajjavasa loti na yacchā hoti brāhmaṇo kammanāvasa loti kammanā hoti brāhmaṇoti. Evaṃ vutte Aggika Bhāradvājo brāhmaṇo bhagavantaṃ etadavoca: Abhikkantaṃ bho Gotama, abhikkantaṃ bho Gotama, seyyathāpi bho Gotama nikkujjitaṃ vā ukkujjeyya, paṭicchannaṃ vā vivareyya, mūlassa vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāre vā telapajjotaṃ dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhintīti. Evamevaṃ bhūtā Gotamena anekapariyāyena dhammo pakāsito. Esāhaṃ bhagavantaṃ Gotamaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca upāsakaṃ maṃ bhavaṃ Gotamo dhāretu. Ajjatagge pāṇupetaṃ saraṇaṃ gatanti. Etena saccavajjena pātu taṃ ratanattayaṃ. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho bhagavā pubbannasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya sāvatthiyaṃ piṇḍāya pāvisi. Tena kho pana samayena Aggika Bhāradvājassa brāhmaṇassa nivesane aggi pajjalito hoti āhutī pubbaggahittā. Atha kho bhagavā sāvatthiyaṃ sapadānaṃ piṇḍāya caramāno yena Aggika Bhāradvājassa brāhmaṇassa nivesanaṃ tenupasaṅkami. Addasā kho Aggika Bhāradvājo brāhmaṇo bhagavantaṃ dūratova āgacchantaṃ disvāna bhagavantaṃ etadavoca: Tatreva muṇḍaka, tatreva samaṇaka, tatreva vassalaka tiṭṭhāhīti. Evaṃ vutte bhagavā Aggika Bhāradvājaṃ brāhmaṇaṃ etadavoca: Jānāsi pana tvaṃ brāhmaṇa vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhammeti? Nakvāhaṃ bho Gotama jānāmi vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhamme. Sādhu me bhavaṃ Gotamo tathā dhammaṃ desetu yathāhaṃ jāneyyaṃ vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhammeti. Tena hi brāhmaṇa suṇāhi, sādhukaṃ manasikarohi, bhāsissāmīti. Evaṃ bhoti kho Aggika Bhāradvājo brāhmaṇo bhagavato paccassosi. Bhagavā etadavoca: Kho da no uppanāhi ca pāpamakkhi ca yo naro, vipanandiṭṭhimāyāvī taṃ jaññā vasalo iti. Ekajaṃ vā dvijaṃ vāpi yo da pāṇāni hiṃsati, yassa pāṇe dayā natthi taṃ jaññā vasalo iti. Yo hanti pariruṇḍati gāmāni nigamāni ca, niggā kho samaññātu taṃ jaññā vasalo iti. Gāme vā yadi vā raññe yaṃ paresaṃ mamāhitaṃ, teyyā adinnaṃ ādiyate taṃ jaññā vasalo iti. Yo have inamādāya chuyyamāne palāyati, na hi te inamatteti taṃ jaññā vasalo iti. Yo ve kiñci kamyatā, panthasmiṃ vajjataṃ janaṃ, hantvā kiñcikhamādeti, taṃ jaññā vasalo iti. Yo atthahetu parahetu, dhanahetu ca yo naro, sakkhiputto musābrūti, taṃ jaññā vasalo iti. Yo ñātīnaṃ sakhānaṃ vā, dāresu paṭidissati, sahasā sampiyena vā, taṃ jaññā vasalo iti. Yo mātaraṃ vā pitaraṃ vā, jiṇṇakaṃ gatayavvanaṃ, pavūsanto na bharati, taṃ jaññā vasalo iti. Yo mātaraṃ vā pitaraṃ vā, bhātaraṃ bhaginiṃ sasuṃ, hanti roseti vācāya, taṃ jaññā vasalo iti. Yo atthaṃ pucchito santo, anatthamanusāsati, paṭicchanne manteti, taṃ jaññā vasalo iti. Yo katvā pāpakaṃ kammaṃ, mā maṃ jaññāti icchati, yo paṭicchannakammanto, taṃ jaññā vasalo iti. Yo ve parakulaṃ gantvā, bhutvāna suvibhojanaṃ, āgataṃ na paṭipūjeti, taṃ jaññā vasalo iti. Yo brāhmaṇaṃ vā samaṇaṃ vā, aññaṃ vāpi vanibbakaṃ, musāvādena vañceti, taṃ jaññā vasalo iti. Yo brāhmaṇaṃ vā samaṇaṃ vā, bhattakāle upaṭṭhite, roseti vācā na chadeti, taṃ jaññā vasalo iti. Asataṃ yodapabbrūti, mohena paliguṇṭhito, kiñcikkaṃ nijjigīṃsāno, taṃ jaññā vasalo iti. Yo cattānaṃ samukkhaṃsi, parañcamavajānāti, na hi no sena mānena, taṃ jaññā vasalo iti. Rosako kadariyo ca, pāpiṭṭho maccarī saṭho, ahiriko anottappi, taṃ jaññā vasalo iti. Yo buddhaṃ paribhāsati, athavā tassa sāvakaṃ paribbājaṃ ghaṭṭaṃ vā, taṃ jaññā vasalo iti. Yo ve anarahā santo arahaṃ paṭijānati, cāre sabrahmake loke, esa kho vasaladhammo. Ete kho vasalā vuttā mayā vo ye pakāsitā, na jacchā vasalo hoti, na jacchā hoti brāhmaṇo, kammanā vasalo hoti, kammanā hoti brāhmaṇo. Tadamināpi vijānātha, yathā medaṃ nidassanaṃ. Caṇḍālaputto sopāko, mātaṅgo iti vissuto. So yasaṃ paramaṃ patto, mātaṅgo yaṃ sudullabhaṃ, āgañchuṃ tassupaṭṭhānaṃ, khattiyā brāhmaṇā bahū. So devayānamārūha, virajaṃ somahāpathaṃ, kāmarāgaṃ virajjitvā, brahmalokūpago ahu. Na naṃ jāti nivārese, brahmalokūpattiyā, ajjhāya kule jātā, brāhmaṇāmantабandhunā. Te ca pāpesu kammesu, abhinnamupādissare. Diṭṭheva dhamme gārayhā, samparāye ca duggatiṃ. Na te jāti nivārete, duggacchā garahāya vā. Na cajjāvasalo hoti, na jacchā hoti brāhmaṇo. Kammanā vasalo hoti, kammanā hoti brāhmaṇoti. Evaṃ vutte aggikā bhāradvājo brāhmaṇo bhagavantaṃ etadavoca: Abhikkantaṃ bho gotama, abhikkantaṃ bho gotama. Seyyathāpi bho gotama nikkujjitaṃ vā ukkujjeyya, paṭicchannaṃ vā vivareyya, mūlassa vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāre vā telapaññotaṃ dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhintīti. Evamevaṃ bhūtā Gotamena anekapariyāyena dhammo pakāsito. Esāhaṃ bhagavantaṃ Gotamaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca upāsakaṃ maṃ bhavaṃ Gotamo dhāretu. Ajjatagge pāṇupetaṃ saraṇaṃ gatanti. Etena saccavajjena pātu taṃ ratanattayaṃ. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho bhagavā pubbannasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya sāvatthiyaṃ piṇḍāya pāvisi. Tena kho pana samayena aggikabhāradvājassa brāhmaṇassa nivesane aggi pajjalitoti āhuti paggahitā. Atha kho bhagavā sāvatthiyaṃ sapadānaṃ piṇḍāya caramāno yena aggikabhāradvājassa brāhmaṇassa nivesanaṃ tenupasaṅkami. Addasā kho aggikabhāradvājo brāhmaṇo bhagavantaṃ dūratova āgacchantaṃ disvāna bhagavantaṃ etadavoca: Tatreva muṇḍaka, tatreva samaṇaka, tatreva vassalaka tiṭṭhāhīti. Evaṃ vutte bhagavā aggikabhāradvājaṃ brāhmaṇaṃ etadavoca: Jānāsi pana tvaṃ brāhmaṇa vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhammeti. Na khvāhaṃ bho gotama jānāmi vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhamme sādhu me bhavaṃ gotamo tathā dhammaṃ desetu yathāhaṃ jāneyyaṃ vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhammeti. Tena hi brāhmaṇa suṇāhi sādhukaṃ manasikarohi bhāsissāmīti. Evaṃ bhoti kho Aggika Bhāradvājo brāhmaṇo bhagavato paccassosi. Bhagavā etadavoca: Kho da no uppanāhi ca pāpamakkhi ca yo naro vipanandiṭṭhimāyāvī taṃ jaññā vasalo iti. Ekajaṃ vā dvijaṃ vāpi yo da pāṇāni hiṃsati, yassa pāṇe dayā natthi, taṃ jaññā vasalo iti. Yo hanti pariruṇḍati gāmāni nigamāni ca, niggāko samaññātu, taṃ jaññā vasalo iti. Gāme vā yadi vā araññe yaṃ paresaṃ mamāhitaṃ, teyyā adinnaṃ ādiyate, taṃ jaññā vasalo iti. Yo have inamādāya chuyyamāne palāyati, na hi te inamatteti, taṃ jaññā vasalo iti. Yo ve kiñci kamyatā pantasmiṃ vajjataṃ janaṃ, hantvā kiñci kamādeti, taṃ jaññā vasalo iti. Yo atthahetu parahetu dhanahetu ca yo naro, sakkhipuṭṭho musābrūti, taṃ jaññā vasalo iti. Yo ñātīnaṃ sakhānaṃ vā dāresu paṭidissati, sahasā sampiyena vā, taṃ jaññā vasalo iti. Yo mātaraṃ vā pitaraṃ vā jiṇṇakaṃ gatayavvanaṃ, pavūsanto na bharati, taṃ jaññā vasalo iti. Yo pitaraṃ vā bhātaraṃ bhaginiṃ sasuṃ, hanti roseti vācāya, taṃ jaññā vasalā iti. Yo atthaṃ pucchito santo anatthamanusāsati, paṭiccchannena manteti, taṃ jaññā vasalā iti. Yo katvā pāpakaṃ kammaṃ māmaṃ jaññāti icchati, yo paṭiccchannakammantū, taṃ jaññā vasalo iti. Yo ve parakulaṃ gantvā bhutvāna suvibhojanaṃ, āgataṃ na paṭipūjeti, taṃ jaññā vasalo iti. Yo brāhmaṇaṃ vā samaṇaṃ vā aññaṃ vāpi vanibbakaṃ, musāvādena vañceti, taṃ jaññā vasalo iti. Yo brāhmaṇaṃ vā samaṇaṃ vā bhattakāle upaṭṭhite roseti vācā na chadeti, taṃ jaññā vasalā iti. Asataṃ yo dappabrūti mohena paliguṇṭhito, kiñcikkaṃ nijjigīṃsāno, taṃ jaññā vasalā iti. Yo cattānaṃ samukaṃse parañcamavajānāti, na hi no sena mānena, taṃ jaññā vasalā iti. Rosako kadariyo ca pāpiṭṭho maccarī saṭho, ahiriko anotappi, taṃ jaññā vasalā iti. Yo buddhaṃ paribhāsati, athavā tassa sāvakaṃ, paribbājaṃ ghaṭaṃ vā, taṃ jaññā vasalā iti. Yo ve anarahā santo arahaṃ paṭijānāti, care sabrahmake loke, esa kho vasalādhamo. Ete kho vasalā vuttā mayā vo ye pakāsitā, na jacchā vasalo hoti, na jacchā hoti brāhmaṇo, kammanā vasalo hoti, kammanā hoti brāhmaṇo. Tadamināpi vijānātha, yat Yathāmedaṃ nidassanaṃ caṇḍālaputto sopāko mātangā iti vissuto. So yasaṃ paramaṃ patto mātanggo yaṃ sudullabhaṃ āgañchuṃ tassupaṭṭhānaṃ khattiyā brāhmaṇā bahū. So devayānamārūha virajaṃ somahāpathaṃ kāmarāgaṃ virajjitvā brahmalokūpago ahu. Na naṃ jāti nivārese brahmalokupattiyā ajjhāya kule jātā brāhmaṇāmantабandhunā. Te ca pāpesu kammesu abhinnamupādissare. Diṭṭheva dhamme gārayha samparāye ca duggatiṃ. Na te jāti nivārete duggacchā garahāya vā. Na cajjāvasaloti na yacchā hoti brāhmaṇo. Kammanāvasaloti kammanā hoti brāhmaṇoti. Evaṃ vutte Aggika Bhāradvājo brāhmaṇo bhagavantaṃ etadavoca: Abhikkantaṃ bho Gotama, abhikkantaṃ bho Gotama, seyyathāpi bho Gotama nikkujjitaṃ vā ukkujjeyya, paṭicchannaṃ vā vivareyya, mūlassa vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāre vā telapajjotaṃ dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhintīti. Evamevaṃ bhūtā Gotamena anekapariyāyena dhammo pakāsito. Esāhaṃ bhagavantaṃ Gotamaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca upāsakaṃ maṃ bhavaṃ Gotamo dhāretu. Ajjatagge pāṇupetaṃ saraṇaṃ gatanti. Etena saccavajjena pātu taṃ ratanattayaṃ. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. vidassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ.